atia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Basbana omwanchwa omolelia Ondezi TV wansu womugusiti yangosogelie andonsia sole andonsia soto bwate litukeliga lya lero omwanchwa omolelia unere butambe eganga yetu no wasemiko komanyina okokya wetera emiroli yetu emiansu yokokya na yogosemia wetera tsinikia ya chire nkumogese nambe yemo okoralelia asomonwa omuya omwansu omwanya getinge mwancho omolelia nenga kinande omonguru atonyariye koba asembe okoletera omorobelio korokunga obolema ase obolema sobogima buna botambe no morobelio kugochira ebirone chiga kibune chiga chia lero tonikereke ogosemina okomanyia amange alia atungetie abantu baitu kubense eliende usa abantu baitu abali no bolema omwanchwa omolio ngenya koraga omwanchwa omolio ngo twara bageni bengencho abutokunyara goto gusangana barobo aboigo na twanyora amangana yobosemia yekiramo kigoro mwancho muriria tochi gukora twanyora engana entwani njebura botambe no murario brother power Gerald Bafos ensemo yimanyerio nkobwaterana na Lydia Mose bono munere botambe mwancho muriria nkwarigania omogeni ekirato kwanirie na chia na kumanya nsemelia ya magokoro bokwere boli wa magokorangete kurwabwo twabwata engambo yelituko buna ebangire bono ebekiango mwancho murigalia nimanyetenga nyasaye ogwanchire buna nganchire na inteboigo twende wika omo elio omogeni ngakise kwarumbiyera embo yande kabisa omorandia Wilberforce barinde gando moralia naende goro moralia mbia mano kabisa na nimeshukuru Mungu. Asante sana kwa ajili ya kunialika. Na kia marieta. Ancha sa marieta abategereri bane onkoro kwanga Pastor Sakari Anunda. Wose Sakari Anunda. Sakari Anunda ndo mo pastor naende gondo moteli. Seitogere Nyamira County rechi nsemo chi amasobete. Okay, waterego. Ndado wano waterabo. Yes. Murandia Zakari Anunda, moteli Zakari Anunda. Karuchi nsemo chiria cha Nyamira. Ndado waterabo go kolegi nteke moga alafu tokwirana togenderere ningambo ili tukiligalia lero na ndenga nkirenga kikiagera lero oikaraste Ndezi TV omorobelio wobolema asi obogima yambia mono mwanjo mogelia nsemo elia magokora tancheti totalire tonalire bintombire bitaigo chigia chabire ono tolense yega kisherengo koruchire emeyega ngo korwere ebirageri ngo korubire ebiaro kingo korubire ebirero no ebiasirire somehow ngo korubire ona abantu mbale obwatembwe nkomusana enkomupi omuntu abwatembwe getokorigere bagokuminga wa koyo kwibore tata naye natemete omuntu abwatembu koligeri wakuminga wa onye Ruto na akugambira abantu baliga akina atemete mwancho muligeri omuntu nale ora yani obwata biyayetu ono muntu omongina somugaka wachikirwe kirageri kyo mwana masi achakole nyangi wate ibona karube kale kabisa karube gachanire buya soyo minto mwanchwa kwaliga niwe wikirana asekirageri kyo mwana masi mumanyi bas kwebangere tukurese weka akarube no obigida sokona gokainyora montabe bakebuku muna kwigoraiga ora karigereria egerete betariki bia mono ngakiye kiragerio achi yaika
Mwagakotinge suti, mwagakotinge tai, mwagakomukie bakwacho. Oli mwa masi mumanyi nkoragira. Bone genta abantu bagochibeba, ekiragiri tokobeka, egere tonyora kabesa, to supporterie enyangi yo mwana yo minto. Ekiragirio igotokobeka, toiche tumerane, turwobosemia, tosomingana Nyasaye. Omonto manyagochere, omokorobi, omocheuri, omokongu, watabiendito. Manyakoragira. Matu stoja gotiga totangania twara ruaga toro kalito nyakoragira ka otaye tokole gondo chibuli. Kera bantu para monto manyakubwa turagira. Oito kuno vekere nyame igocha. Monto eli bombo go chigota kauche iginda butinya cheti chebegere chisaga. Monto bwa masogo chigota igobona masayi mwere uji abonsi. Bas. Abakia walende mubekere. Mubekere nde mosi arere suti yaye mubekere. Monto manyago oitaigo, bas. Ona monto aso malingana. Ona ngwikere kero gyoko. Kongaki ona lende ngakiye nera bona jogo support ya omwana masi kwamboka mumanyi, haleluya bali mokoro kumasi mogocha bakole nyangi, bas. Omonto ne suti endito. Omanya kwebwa disiaga simigo chiepara. Aro. Igonda umumanyi abo aje. Kirageria. Ne kumbete ko jinse ko to mutune set. Igonda umumanyi aiga aje kirageria. Aro tinko igweti ati gonda seriogi. Aro. Umengo borale. Oi mokao uri ukoseberania abantu gochiruguru gutacha abante bikoro to gochia uri ko yeli chisani ko yeli chichwa chisota gochetiro goro. Aro gochigeita rogoro. Akoro sana imobora. Kendo kane kirangu etiga. Kakitali bobe endugu. Waitiro bokima, waitiri nyama. Chisota kwa omumeiri. Kwa ogogiri. Emenu yonsi pi. No ngai naendo kurwaye. Kwamanya kubura ochirikori. Omonto manya gukora matukabere, manya gukumira ntira bona yo manyene nyangiri, bona nyangi yaherire. Nagaki mwana ominto, riri gaki ko narangire twaka machensi gakanyora gaki. Mwana ominto, kendra ruseni gaki mwana ominto twarako banaye gaki nabwate kende, gaki akamusini kwaliete ndagira ya 500. Kali ayoka. Nabangi nambale bagoche biragiri. Bangi nambale bagoyande byaruki. Omuntu manya kwimo kichisani, kakuna koragira ebichiko. Kakuna koragira gasani. Ona kiragira kigo chikoera, ebichiko byarenge 28. Ebichiko bitano mbiyo. Omuntu ndo bakenyama akobeke yanga imi. Anyway, mangana buna ina aroma okora ale koligere lionte bingo kolima. Oborobwo nobokwere ma okorangite. Kwetera Ndizi TV obwansu omugusi. Mwancho muligeria inyuranga nabo tonyara kwetera social media pages chizo chonsi pi Facebook page ito Ndizi TV News digital no YouTube Ndizi TV News chonsi bonega chire hi tore live chani chizo chonsi pi Facebook na YouTube na bwo mwancho muligeria nani nabo tonyara asenchire ito ya X at Ndizi TV News omwancho muligeria ndino Murandia Zakari Anunda oitogo chikosanganere amangana make Murandia Zakari. Moralia. Karibu naende. Asante sana na wakile sana sukongaligania. Ngwali gotweresa liringa yenka Mosoveti. Ono bwatera agora tutebinga Zakari Anunda ningo. Naiga sabata gotweresa Mosoveti. Bas tumanya chabona sengambo eliegere toliga ali tukeliga lya. Okay. Naenda batagera litamba kwani mbiya mole mwensi aseritalia ya Yesu. Ne mambia ngiya na ndenya satu anjere asiri tukolia lero. Ongeiro gwanjirwa kwa sana. Na achire gusanga mone TV yaito ya Ndizi TV eyu agendete gukuma sana aseriro baria gusi na isuko yense asa mariete muna mwegu na batebi igonkoro kwa Pastor Zakari Anunda gose omoteli sito igere Nyamira County ari Mosoveti no na aruro bwarobu
na ikire ase studio yeito ase mambia ya bono gosa ase chinga kie chichonsiga egera tunyako batogosanga amo na inwe lingana lya Nyasaye na gwetera ase ensemo yogoteri biamono sana bono mwandi Sakari tuna chigweta samaterao konyoro gotera nkoro gaterete igoro ye birema kona korigere linkonyora ngakai bono gwika koretega muroni bwo borema bono gwika tochega tugambe amang'ana arengete abantu bamintu no ngambo twatere tukore rero murandi ya Zakari ntage turigererie ensemeria ya kimuika oborema umate oborema gotira cyabawa kabisa kato tage to murori yo iga twatere ndo mbali bakorora borema buno koragereria mbali bakorora borema buno emechando mbali bakorora borema buno kwangwa lakini buna antwe aba tumate Nyasaye yes konyora tolengense monere ya kimuika ono kimuike na kunyorondago akorigereria tumanyenga oboremo ni utenga Yesu na aboletie Yesu na aboletie muko olenge samwe kabisa aboroki bakamenya kumuboriga omonene ngokorete bibe between yo monto oyo na baiboli baye Yesu akabate bino ndete yokorete bibe aya iga korekire egero bonne bo Nyasaye bokorengaki bumanyekane Nyasaye gwa banene abaye gwa banene thank you ono murandi Zakari tuchakira sogotero gukwa okwebirema yes ngiye gerete ko motivate gotera igoro ye birema biamano moralia ogotero ko gotera igoro ye birema nigo naro ekinegento naterete nerocherete njubye komanyene una ebirema bichandire na intu abamwanya abantu abatore biya nekere engakia yemo nginyore narenge ensemo ya Nairobi umuswati yomo na mu masokereti ogoito omwana ekerema omwana oyo noyoye aiborete abogoreti emia emetienyi kianda oikomo nyorire tima etinga ngikiagerete gatiga igara kini igo na amanyorete ogoito omwana oria ekerema because omwana ori gare marite sana igarenge gotara ogwekururanse bono igo na achiete kobori nkaibunga omwana oria igekurura kurunyomba osoka isiko na mama oyo mwabatata mwana oyo asoka isiko igamubisete nyomba nekerengo chikobwati mabwa sege chichi ekyo kiarenge mukuru wa Nchenga inkayunga bane birama banyorira ora abange babisire nyomba bana abo mbatakeiri gosoki wasara bwisikoga amwana oya matesa na roche ngine amoitete ebinto bire bya makorete gento kelitikia ngoki yongi na akamuita nga bo libagale nge nyomba tarorekana osokire isiko bano chire kororekana yabera makosa manene kumbe ogoitu kori ko mwana oria abantu barenga orenga kiyungi nyore biyamono bagashout sana bakaigubobe omusubati oria kabwato andake abantu bakarigo mubeke tari bamusambe seriously wetera very seriously wetera so mwana oria abantu bakorete nga no mochango garia kibese kigachangwa asaria mwana ori tachiete gukora gochasa magoko yo mokungu oria igo baroche nga ande kero kendo mwana ugakoiga koira ngochiari nkomoitare gosengo mangentari omwana oria iga imogeti gukorwaria paka akairwa sa mashirika nare abantu bari ko nagweta bako nakorigia abane birema abachandegete babwato bari mugagera chinjira yani bakamana goichori omwana oria naende omwana oria kamana korusi gwasaria akairwa agachakairwe esukuru y'abana abalemafu ekere nakite kona gofuatiria lingane riri nakite konyora nga ani omwana ori omongino ori akagerete nga igagochikoba omwana bwemechanda so bumabwaye lakini omwana ori agakora gakoba omwana bwo musada so bumabwaye agachaka kokonya omwana oria eserikali agachaka korigeria omongino nabete discipline omoraria nabete discipline sa no mugano kapistoro wa penalty no mugano wa penalty egente kinaroche bono omwana ori agakora koba gakoba nyota yo bugima bwo omongino oria moyare kwafuatirire baka bona tora baligito banyora bale moyo kabisa bali moyo togo bafuatiria baka tobaikere bali moyo ekogera omwana oria bono no monto omwana asenga kieri nkare sana it was 2006 yarenge that's about almost 18 years now bono no mwana obeire buya
lakini no recent kana agenda Nairobi igona igungo mwana oria igo bamenya to bogimo buya omwana ori gachite bakogorire ngina wetera sama shirikari misaada rio gokonya bagachi bakagorira omongino oria bakamogorera asakoro kwa kia Michael bakagora asigiteime bagachi bakagora oborimo bakamwagachire bakagachira omwana oria omochio bakamugorora oborimo bakamwagachira oborimo torochibono rende bakomongino ori bana ga benefit na bana bande bamwa oyo orenge komoita oyo chaite omwana oyo wetera so omwana oyo akagera bana bamwa bagasoma skuru wetera so omwana oyo akagera omongino oyo bugima bwae bogaochorori yani ekaira ngonya ne onye gakoranga omochando no omwana oyo owekere manero komorendere mechando baga finance omongino ori bakamoigore biasara ebinene omongino ori bugima bwae bogachange tokolega murandi muligire na regalia ena kwananga no gotera kwao na arora kuna gweta YouTube ika semitandao ndengo chigo chungusa nkonyora na sokore kore rino wange na mkali sitokorwa gateba go kankuri yenyare kana nganto konyara kuigotero kura kinto chitokobugi lakini ayesingi nchina yo koroseti tukunira gastansa kalia gatanga ne yose kalio maite ga kuna linga ne kabisa akamoiga chiseke andibere kwa mangana kubwati igona aterete inga Nikigose kwalenge gokora onye kwalengeri mama Nikigose kwalenge gokora onye kwalengeri mama Tigeche ko bana inde no motino Tigeche ko bana inde no motino Tigeche ko bana inde nekerema Tigeche ko bana inde nekerema Tigeche ko bana inde neri mama Tigeche kwa bana indenderi mama Ao Waterao Kuna ngiriro mweka tosa kurandia kana tigere na ina bono gonda imoke chake gotera kabisa baka boringa ke ingiya chike basari yani ninki ya jitasoba ngo bwane ekero goito omwana oyo komokorera iga na abana abange na igura mario gikuru ase no nesitagataga ase chisiwe echo abana batesire batugutiroro yani abana bachendire toise kurigere ringa nonye na ase account iga abantu mbale iga achi proka bagotumeke abana abebirema gose bagotumeke ebirema bobe okay omwancho murigereria akugwechera gwetera Ndizi TV obwansu bwomogusi kitoseni yachire nkuma gokorarira na gokomanyia asomunwa omuya omwansu omunyagetinge ndo murandia Pastor Zakari Anunda omoteli ndoche ngabono mweka wechicha kawika kabisa kabuga katera ono pastor yes oyo no mugano kwaroche initially ekirogo kina yantongere nyanje te kuraboria igari mosobeti se kwarerere twe yes kanye kwabiri goko umirana nabantu bale maritenchire nde yonsi go sase familia ino ngana mune yanakobo kurwari seito munandu etororo amangana ina ayarorire muna omwana kerema achaire gose atesire yani muiburi oyo turikorora mwana oya kerema nchenaro regari ange na seitoka omwana boria kerema nonye nekere endagire kobagwa nonye nekere omuiburi agochikogora none yanga kogorera ababande mwana oya ekerema tari koba soft equal muna abana ababande igongo akirete korocha mangana mune birema bita ikoiruya ni ndoche kabisa Nairobi egachikobe nyongesa Nairobi gego chikobe nyongesa amangana ya ni nyaroche korwase my family life munandu ete okay toyabega pastor kanya wachakire gotera sendi chagete gotera nyumotarachi korora mangana ya keremeki asense moyo gotera na chagete konda temga kurwase kondo mwana mokenkorererwe imeye kanisa na chagete kurwari Sunday school gotira lakini vija byango jakare kwati watera kwane 2003 efoli mu yaringe ntangani nande yara abwatite sana yango teranga na harigirie bichengia lakini tinda yenyora nae watertenga na harigirie bichengia harigirie bichengia okay tigerao jojo seke vindi kyo hotel dipon yo motel na rega gesinga yone ikiane jene iyo kugamba ocho moretega atere na gotenga musu kichi message ga Abigail musu kichi message ga musu kichi machine kabisa egera butorie dance buna tegete kabisa ono igendo nakubolira ndi wacha gete gotera nataka wasimunga maybe amangana ya yebirema naralenge motivation kina nyolire ngata yara koleteki alenge motivation tate bono zero na sengambo mini Pastor Zakari
aya korere bira mabigo chandwa kabisa kurusi no gwatero korona bako ruchianga abande mbako golerwa korere buna bana bako egwendagera ereta ko egwa wachiri nerwo nyarwo mungina oyimugeti omwana emetinyi kianda lakini ngo gosoka nyumba goche sabantu bache komorora okaneme chando tatageti oitwa onta tesing njana no murandia tocha sebu kugabona to connect spirituality and disability litangani nekene nga obolema no korageri kolena nayo no pastor no tingo teba nga obolema nekera no koragereriwa apana tekova according na biblical ekenege tongwa kya Nyasaye na kero kino kialinga se part and parcel asomoroberi oli bwo botongi bwa Nyasaye ekera alingo gotonga abantu baye kurwari mo cyakano so tikelio koragereria ya into toko misunderstand westo gotaka gokeira munengenje tali ebore mambo likoragereriwa nkonyo arore ebireme binge byasana nande bisomete nande biri kiremere memenene kobwo omuntu oyo nchentale maleti nando konyora menyeto obogimo obobe pi wetanie keremeke goso omuntu oyo disability so tingo teba nga kerema ne pati yokoragereriwa no ina nsema ya masesenia ntegete toreleti emibikano nereganda te kwa mekemeke tubwate bire mambali mbali bikwanire gali asebuku toisikwenda gali ese maybe ase emumenya kwa mfano yatokora New Testament kusangiole Batimayo omwana Daudi iyo lengo muko yes ole para eregasia no gosabirira kwa enda ali ese gitagiye kalu gitabu kyo kwa batomwa isato isano ibere galia ngo musacha na lenge gali ero le gotoka asegitagiye kalu no gosabirira na gokaraki no gosabirira no mpaka Petro wacha kwetwa mukani ngantu efeda ni dabu na rotakole diki tutabwati lakini ekitobwate na kitora kwa asirite Yesu Kristo mu Nazareth ono imoko kolege ndokie imoko gende imoko tale yes abumbalia andake turatebe nga no wancha kwa Nyasaye egere obonne bwa bokolege ndokie omanyekane bono muntu nale ero gukina yes kosoiburu kale bia oiko igora ochio karaki ochio ole marira igora bamanya kolenga lingano ngina corona kwanete ngaye togotowa balenga lingano isana muramete ngaye kentokete ngakirinde bono turakore torolenge kikaro kinge ko bakorageli okay bono tigambe kenga obale mobo igobole chipati ibere mbore obale mabori kurwase pressings kurwase Nyasaye na mbore obale mobo bwake mwanya bantu obutokorigania togotomerwa gwetera semeika emebe meika ya barogi emeika yobonyanabi lakini obarema ngokwanera obarema mbore obo bwa Nyasaye omwana akoiborwa korunda ya ngina mwana akoiborwa korunda ya ngina kabwato obarema boria obarema boria no mboria nkorra to nona samariko munago agotebaga aria nga bagaikira bakamuboria Yesu nga inkigekogera omuntu oyo iga ale marete ngencinge kamuneye iga ninkigekogera chandegete emechande yabwate ne yaki na abaiboli baye babwate emechando ekagera akanyoro koragererigwa kurwasa abaiboli baye ninkigekogera omuntu yatesegete iga obale mambole mwanya bantu omwana oyo iboire goso omuntu iborania mona baru boko mwanya sawa bonene Bwana asifiwe amen obale mambole omwana okonyoro omuntu ale marete naturally lakini obale mo omoyeri oye bogochika mwanya sawa bonene no obale mambole obotokorigererwa enseye bwake mwanya bantu obontu tokorwana nikisegi cyeitoga igachiyamo basu cyabo tuko tokorentera na intu abanyene gosekero kende obale mambole bogocha na indo tari gwanjo raso gochiga bonyoro mu baso kana bwepara egalie bwake onyore kware mareire igoro gaiga so obale mabarumbole type ubere in fact no rego chaga abungana ki pastor nche I've lived with disability for the longest part of my life na tigete koreka around miaka 7 na bono roche na isire gweta ni Gen Z actually wana kale millennial millennial wana kale millennial ekero na rego kina kero tenga tindi korora ebintu mbya kora tu ebinge sana
Wakati my father chita kanyole basweti gakora goseninki ndamukore goseninki genda mukore goseninki obole mu bwane bononje because bali correlate na my father nchenga cha gukana ngano nchebono wigera tago nchiro bora kolitiga nkoreki tigamenye munankorete tigamenye bunande bono mbale ba beliefing ngano korageri kwe basweti wa nchimode na ukorete igoro boda korete difference ngana iburetwe bo no yondaga chaka bonyora korete akabonyoga tigati karo muntu monene gose kale gatianda igo bwana aya currently nimbwata basani abange nimbwata umwana okonyora ngo umwana ngagachaga twale stroke ekera bwena akabwena gakorete ki akabwena kale marite tukana na sebuku galie umuntu nawe lengeli gata umuntu nawe lengeli gata ese miaka 38 yes oya street wangene litibolia bedside owo chigo changera ndo ba macha go cha aburukanirwa ero to kata batimonto koraki tambugati muntu kumbwata kabako oino monto mutaka olerigata toira na stile sebuku igetabu kubwata no gokoro igetabu kya baruoti akabere isano umusacha nali okurukunaman naman nali nkone obwato bolema weterwere bwoko weterwere bwoko relatingo chikwende chibere umusacha yo ligata ole bedside miaka 38 no yondo okurukunaman yo mukubwa obwate chibeza omuga centurion monto monene obwate nibo lakini okarete kento kieke obwato bolema erega sta karwara leprosy ekagera koraki akalemara oli erega ibole tuno bole no bolema lakini bonsi nyuramba bwena tikwenjire takora tiki era miraculous namani agatebu no molinga bono genda bakandale Elisha no matomugano wandu werutero che marasaba bla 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 oli era kabera agali mpaka Yesu agachaka mubolinga ki nkyo kora nganche kra bakorutu ekra macha ko burukanigu timbwati monto koraki oyo konduta Yesu akamuli kona kyoda gete mbwene asoko setere Yesu Kristo bweno kora gento kieke bweno gende imukieke saro kya ogenda araya endanka abantu abonsi abwene ole mubwabo orobo ngabo nange relationship bono mbiyama no moralia asengenjo ya libolire ligiya amangana yonspi obwamate bwa Nyasaye mbole gatigaiga aijarishi nkwale marete yosoborito bwa mama omino aijarishi ngangati kabere gaiga wacha kwale marera munaboni ga kwa rumugano gosena inje munayumanyete goikire muna kwa eresire aiga onspi asaya Nyasaye natagete erorekani erabwie komonyene ebinte byonspi tito bono ntoko nyara kobeka nga obare mubogo borobuya obogo borobobe goso obogo bore gatigati ebinte ebi byonsi pi obono oborema nebi byonsi pi nigo bikomo wa Nyasaye obonene engati igo gwakinete korebuya goikera ogaike myaka 7 ore biya kapisa okorora buya amangana ina aroro nonye nase abalemavu bande mbanda barobugate embeganenge kamine yuwa ogaincho yubo mabwa obiya kapisa Miriam kemtokornya miralia agonte bingali gret pasta Zakari Anunda keep it up my sister okay bono wetera ase engencho yo balemo obwao agatika birase bwacha bwagochera lingana ndirega iga Nyasaye itore igoro atagete muna intumwanya bantu tutaye komanya Nyasaye nabwate chinguru gatika berega iga Nyasaye ngo chenchare obugima bwakero umuntu nkera kinde cyonse nonye naye oli oregabo tigango tabi ngali tukeri mu bugima bwao nabo go chencheri ande gatika bere nabo bwari go chencheri ali umuchakano ose nabo go ikagatiga iga bonchokere gatika berega iga nabo go ikali omoali obwonchokere ororo so ebinte ebimuna bigo chengenchenge kabine yeiga titogo tebanga omolemafu oli olemarete asenda yababo mwabo igaro yo maana mono wetani omolemafu oyo gatika berega iga abantu abo bonsi pi obono bolemo obomo igo etabauti tindo chinga ne abantu abo bonsi igo toko barukanga no bolema gotatiga bono igikoira na yaba omoichano muna intumwanya abantu intumwanya abantu maite toko kumisana pastor yes ndo chimbalega abagondenga brother power tunokalia vizuri sana babo Victor Obegi nkorugali nyango ke bali no mongino ye Naomi na de pole sana familia nesireti omwana obokoro kunga Happiness Obegi ora senkendu ya general level 6 kisi teaching and referral store mugaka Jackson Obegi
omong'ina Jenny abana bao bonsiga bwabo Zillian babo Angeline actually singing chomo mroyo korokunga Victor no mong'ina ena wandenga brother Power na tolenkaga igega to kuna kobanga meroberio yo mwana minto happiness nabo toligeretie Ndezi TV kuna konyora obose mianande boigo nalega korokunga loketo yo ne conductor ye chigali chikoro kunuru tima etibono gosene tima eti ale sale lakini andenga brother Power tuko pamoja tena sana omu pastor yes moraria watebirenga obale mu wensi nobomu bibolindire nabere nkwebolia nanda abantu abange bakobolia yes kolengano manyibwa n'uchunguzi yane abantu baitu bale marita abange igobarweta aseme cheme kongusana borobota ko bonge sana konyoro umwana omolemaru omong'aini yes lakini enkarwete very poor igere nse mpaketa nyari kumwaka na school office yes I have had a case of a lady to a culinary show ga otagete ko iro umwana ye just komochakie school umwana wa albinism aleke birigo gali lakini naona njira yo komochakia the cheapest school is all safe ya kolireki ya sinyire Nyasaye gari biased Nyasaye gawa to gwanjira kibona banda onya bara bangaini nando banya kwiburu mechime taka abange babo actually baruete mechime kangusana bali babyokire bakebuna antwe bacha kuna kwimukie mechie yabo nabonye Nyasaye basa nabo saberange ndaigoro ekatoze koranda tonya kolira hanje nabo gabirire na abuli lakini mwa wata bano gwanjira lingendere okay karante bya yakolengana buno mosomi bwa maliko Nyasaye oito tali biased Nyasaye ito tali oibwo bwanjereri lakini Nyasaye oito natagete wetera ase obale mobo wose wetera asobota kobo mwanya abantu twensi tumumanya nga Nyasaye ekene na arororo wetera so mochioyo mutaka ano enyota ego chakobara kurwa so mochioyo tuarore emecheka mineyo emetaka sana tuarore sana no ena abana aba disability na inche nabongo gane bolinga ingigeko gena Nyasaye aba umuntu uyo mutaka piga obwate mechandeye naindo mochando uyo naindo chomenta bwo botako asaya ngi obale mobo asaya iga lakini umorari tigango tebinga Nyasaye na bwate sababu no moroberio muya mono asekera ingana ndilio Nyasaye tamanyetia asegati egogera obono botongi bwa Nyasaye wetera so omochioyo muno omuntu munaro mutaka naende gabwato omwana disability ano amangana manene agocha gokorekana gwetera gaiga ano omwanya bantu bwenete gosoma nga gwetera so mochioyo iga lingane limongo chirire gokorekana amatukare gochimotuga na yegora Nyasaye abwato moroberio muya amana kiro muntu igo Nyasaye tabwati bwanjere libonde bwansi biegati omuntu nonya nabantu ababanene nkonyorora omuntu mutachiri ate nengete pakogo kumingo omuntu yo bwata mali lakini kwa mana konyoranga iga bwato omwana ekerema abwato omwana ekerema abwato omwana omuuko abwato omwana limama abwato omwana omotino yani abwate kibese pakogo chikoligerelinga omosacho ya maene gabwate kibese cyukukumya okay ngoma tengo sekera pastor no le signo koruga i transmission indo chibago ntebinga data egene ngelingo konyoro omuntu ali tachiri mona bwa chibese chinyinge lakini bana ba Yesu kuru mbali birema lakini mbali koiwa lakini bono muina ase bali birema nakini atakangore ntoro umuraria moinoke aso mochioyo mutaka aso mwana oyarekerema oise gokombea no mwana orueta aso mochioyo amataikuni in fact yakanyoro mwana aso mochioyo amataikuni orekerema obwate mechano na ende no na aso bongo matari koigwa lakini mochioyo mutaka gaiga aso mwana oyekerema disability oyo bwato barema okanyora mwana oyo garo mong'aini bwo kumya omwana oyo garo masom inche naro do omwana boli kwanza asena inche ko iro mochioyo igo chianchoro igora ali basamaru karon chikwana changire yes omwana oyu omochioyo omwana oyu agabya ari omwana omotaka kwenyara gotaringe gabura kinyi omwana oyu osomire omorali omwana oyu osomire yani osomire pako yani bakantu ko ngaki ine ande gale marete igo mate pastor yamona che mate nakuboliri boli elio nakoleta ga purposely ahebu no muligeli bwa maliko abantu mbali sikoga bago kwemioyo pigwana ine kabisa abantu mbali sikoga iga omuntu anyoleta ajali akabure kokogoro
Omanya kuriga nga wantu bana very useless. Omuntu mbali sikogaika achiete buoye agachaka nyoro mwana ole malite agaseli kuna bagusitona lite, but this is a problem you are really handling onya ngomo usubanya nyoro mwana ole kerema oseli unga bono ntro lito ndoka ligendo kieke ntundu ari ngerwa birema ndobu ati birema bono umusubati oseli gwa ocha kobogi mabwa ocha kobogi mabwa ye buna atero beretie lakini akolizo ni makusudi ongera abantu omoyo ngana ki ayebuno muligeri bwa maliko mate omwanjo muligeria pastor Zakari ndo tali kerema. Yes. Neri namo yorta gotere goro ye birema buya ngamwa nganchuga orarwa obosemia. Yes. Bono pastor. Yes. Kana ko boldi swali goro ase kisoeto gora kizushi. Swali yoko Twati kizushi ngeke gusiya nsireye. Lyoko omuntu omoya. No, that's really kuzushi no. Yoko chegia. Ingiri yoko chegia nsirete nako bolinga nyasaye igari omwanchereria ngakia abantu bagotoka moina aso mucho tabwati kende pi nanda wana manya kwiburu mucho ibakarete kento kieke bale malete wana mamanyire kombeke golinga yes nga nonya bagotoka bale malete na igora abo no bongo bono baromba bale malete bole sharp nga lakini moine ye mbaro batale malete yo mubere lakini ya mongabo yes abwate problem now exactly yeah tocheka I want to use the biblical examples. Yes. Abantu bamenyete buna abali kubo mu rwoti Daudi. Daudi ngo ikaro boli limonga ngole moyo ase nyumba ya Jonathan. Is it Nathan? Ya Saulo. Ya Saul. Ya Saul. Mokolera amaya ase ngencho ya Nathan. Yes. I think Nathan ni mumuroli swali alikoro kulewa konyire Daudi kakiye. Tero isako muliye. Daudi gakabo mu rwoti menya kolinga ki mwa sao onaro mokolera amaya amanya komotebinga omwana naro lakini igale malete oyingo bagukwanira Mephibosheth yekerema omwana naro lakini igakorete ki igale malete yeah bono rusingera lakini yasaba gusiba ito bagusimbara lete bakoligereria omonto akwenda kuligana no mokungu mumurana baje talia utagete konywa maji usakalinga lakini akiba umwana one gaki mumuruli no muyapi lakini yatarora yatarora bono umuntu uri ekerema muise koli gaki kwangorogete ekieni kiro kinabwate pi lakini umuntu ikana stance liyoka mwana uri gaki na gaki yatarora ndatundu seri lakini saba gusiba ito igontegete omaete gwakwanira ama lingana gaburi nyasaye kuhusu na Mephibosheth ekerema igatumegete biya sana yani igabore tunga igentonkere ntegete nkonye asomotyoyo omwana naroro wetani ababande egere inkogo konya abana ubaho bwatomugaka gosomongina kero kendo omwana oyu ekerema oyu chandete kero kendo omwana oyu oukorete kero kendo omwana oyu uri mama omwana oyu tigango tebinga maseseni aye narora manene na nero uja koba munetachi tuarore muna Mephibosheth ekerema iparake nene egocha wetera asare akabo monto monyamwaro no monto mosesenigwa ekagera bako mochio bwaspi okagwena so igonta getengo rusi muno mogusio mintongo tebiganga omwana ekerema tarie problem omwana ekerema ne bahati ekinekewa kurwasi nyasaye omwana ekewa yani na maliko nale gali au kwana sigetabu geria Zaburi 41 eywe yemonga na sese nilio montoria ogwechandira abataka yani gabo no ntete ngotenga no sese nilio montoria oyo gwechandira ebirema muna senkorara igo no gwechandira igoro yebirema sana amatesa ali nkora bagendete gwetera igo bono no sese nigumono ekero ori echandira omwana gosuri echandira omwana bwekenyorokia ogabu norocho omwana nare gabu otesiro obisire jinsi yagaime obisire chae omwana rio mate imari grassroot in fact abana bebire bamunanje narore batesire sana yani okonyora omwana akoirwo ochikoirwa bakarocha arienge gwochiko bekuoronga taro ruta manyunga kerema kerazo mochiuri asenge njengene twarukanga esake sorenga todenga lakini umusubati akonyora omwana oyonga ki musubati ale bona rweto moteigoro ngaena akonyegete lakini anyora to mwana okoranga tabongo bwaye bono yani kababe kila lakini yani aroche ngomwana ori
ta kogera ache konyora omosacha gose omosacha orache komanya ng'o nakabwate ekeremo omosacha oyi namwanga moserie yani abana ekaminabu yani abana batesire abana bachandire omwana asiekeire munese esiekeire Gesumu. In fact, pastor, ndato bwatera abo kwanere kyo musacha no mukungu egerengo chindo kwa shida ikebire mutu aika otuerese ngaye gotoka na ni nakito tara ikiraga abo ekwa kunire nkwana getega abo engongu sana abanyaruka waito abanyaruka mbia more amasase agusi Haleluya. Abanyaruka Yes. Baimuka banda bakore egento keria ko bakorire egento keria omundu ocho nyora omwana oyo olemara. Yes. Goso omwana ona ukina oikagati olemara. Kwanyora omunyaruka oyo igago struggle sana anyora omwana onde egerengo omusacha gocha kumunyuoma omotene omwana oyo monkorete egento kieke oyo mombwate otiga kobara orionde olemarete. Goso omusacha anda okore egento keria otwara omwana somewhere. Enyora omunyaruka omotenga timbwati mwana advice lingama ndo bikose emishando tokwetera abandi batigirita bangina koro abandi batigirita sokoro chiabo ngokobo omwana nakorete gento kieke omwana no molemaru bangera ngo moyo bararengana betakira omwana ona chiabo molemaru nabo kwimukanere gwataranere bune banyo omusacha ogwanja onyo gokwanga Nyasaye akonyuome. Haleluya. Amen. Okay. Omwancho omotegereri baba osayo omosaoria tiganko moyo gango tebiga nga omwana oyi Nyasaye agosisiniria monere oyu munare disability oyu no omwana oyo maana asobogima bwawo bwensipi oyu no ere omonyamwando omwana oyu mosoki arabu omwana oyu aye mubwate kabisa aye mosibibuya mobo ichiyanga biya etara monere mosacha oyo omosacha kera wanjire munaje iga na mosacha tako bali makuange nga nase ngenche obwato omwana ekerema omosacha onge kamino imanyanga atali oyo omosacha oyo yo eko none ngo chare koibora none oyu koiborete omwana oyu no omosacha atali ebunda yakonyorete gose ng'ombe oyu mwanya bantu akonyorete omwana oyu igo nabora abiso omwana oria ochi omogache ogenda ase omosacha oria omobise tanga omwaka omogimo chonyora omwana naende omwana konyora ekerema kende naende bano gwetani ori bono igo ntagete nkomoyo ng'aki omwana oyu no yo maana sana ase obogima bwago oyu nero ogocha koba omoseseniwa oyu nero ogocha koba etaya ase obogima bwago oyu nero ogocha koba ebaraka amatesa ayu orachi gwetera omwana oyu gwetera ase omwana oyuga igo orachi konyora ng'ana omogabana nyaribo rituke erimo ngotangaza ara abana ebirema barentuga ari abaseseni gose omogabana simba arati omwana konyora ng'a gwetera ase omwana oyu agere kwanyora ekebarua aga ari ekaunti. Okay. Yes. Thank you, Pastor. Yes. Oh, no. I know Materi. No Materi. It will be so unfair. Yeah. Also akakurwaiga. Totebetia abantu igoro ya Materao ande ng'aya gotoka na ndonte bita kirwa kugori ora Matera ajite kambwate ibere igamutwari chiao cyokora otebia abantu nga nsemoki oboteri gosobosani bugokora go promote livelihood y'abantu bali marite go nsemoki obosa oboteri muno nubona abateri gosabantu abaliki gosabantu bagochora nchiraki bagokora egera kororanga obogima bw'abantu bali marite bwanyarire ko bagokoraki bugonchoka nyuma yayo otwerese ng'aya Matera agotoka lakini diponi bakacha akorigie. Yes. Mbia mono nainde omoraria ekero ntageta sa Matera ne igokogenda my YouTube channel Sakari Anunda ryo gokorika iga no goswasa my YouTube channel otero kwekere matina kobeka recent na gosogetio morari dimuna tumira na monae ogotero kunario nari gwacha of course nkale na gosogetira nkana gukana kwebisa bono ogotero ko igugwacha kumasokaria sama bokao amo na bande bagotegerera ogotero ku kwa batachi so egero gotegete ogotero ku gosoa YouTube channel egero nyora Matera nororo onyare koba ko sap ongechi point egere na inche tokine ke bateri asensemo yogotero ko nkubwate changamoto sana mone na mang'ana yogo kwa moyo lakini tingo kwa moyo ekora negento Nyasaye ndangeiri ang'eire wetera sogotero ko ekerema onye na anyore enchira nkuna kobanga ndi enchira yokobanga none show onchogana na gusi na isiko ya gusi gwake campaign igoro yogotero ko egere abantu abagochanda bane birema bamanyangana ki abana bebirema n'abantu bamana sana nkora rwande nona na iguna na mariogi nona no atali abana bali bingwerere paka nona bale mafumbara abantu ababanene batesege tumuraria
bachandire gari ase ebinyoro none misaade menge gocha ase county yani mbana ko bari organized serikali yana ko bamanya yeah ndoche gore so passionate igoro yamangana disability bona ndoche ngane ebintu ebintu tokole naye na tafadhali egesinga mpaka ochega egera matera ya obono onyore libaga lyo koraki lioko ya promote kyagera inerega yitu na Ndizi TV na bere byo mwanchu murigeria nkomanye nga chinse chiga togenda tunomuriga na boigo isiko galia mangana agency nyigwetenga ga bwatetense kuruga linya mirango tebunga chobis chospi particularly department ya gender education department ya environment na boigo health na boigo county assembly igesi yekirie mwanchu murigeria gwikiraiga ntagete pastor bono engana yao ya mweria tokoreki tokore engana yana ya mweria neri inda onko basabira maya na kuwa mwana muna station yeito ya Ndizi TV bono na inje mbwatere kabako muna material ino wetera so mwararia ominto Wilberforce na Nyasaye na bako babone eko radio yeito ya Ndizi igechiete ngwa muna se itorogoro nero ekumeta sikiredi cheito TV ko bwa mo TV thank you yeah igorende tigatubwatera na sekera lingana toena no moyo bya mona samarro bya mona sanga chamarro yere dio mo chumuligeria na lenge no umurandia Zakari Anunda oyo onyare ko gotwerera mangana mange kolengana no kolengana koikerania actually kolengania mangana kemoika amo no bolema omwanchwa omuligeria abantu nabange mwankwanire gatinga kubakwana mwensi bali amole amo na makongu yo minto Enoch Momanyi ni matenkwasire timongino mino pole sana my brother na kyoberete nyumba chise kabirechi akina abange mule I can't touch all of you ni mbaroche tiga mwanje tukulireiga tutarakura engane ntwani asobolema engane ntwani asobolema tukaligalero obworo no gotimoka utaroseti obworo no gotimoka utaroseti oro muntu gotimoka tararosa oyino muntu omworo ibagari abonsi abo twabwaterana koikerania omurori tukirigaria rero korugaria TX ensemo ya Mariogi na bego chibicha yo mentor sase Abigail Nyanchama semo yeimanyerero Lydia Mose ntino murario brother Power bye bye bia mano Mose niwe Ndizi TV obwansu bwomugusi mpendwa msikilizaji.